Ënner de vielen humanitären Aktionen organiséiert vun de 14 Lützebauer Rotary Club an dem Rotarakt zugunste vun bedürftige Leiit, fir Mënschen, déi un enger neurodegenerativer Krankheit leiden, a fir Jongkleit, die an Hemer placéiert sinn an nach vielen anderen, ass den ze summen erwee wuel dat aussergewéinigsten Evenement. Dëst Joer huet d'Evenement seng 40 Joer gefeiert an hat die aussergewéinlich Eier vun der Präsenz vun dem Großherzog an der Großherzorin, déi aktiv vun dësem Dach deelgeholl hunn, ze profitéieren. De Konzept vun dieser Aktion ass einfach erstärk. Rotarier melden sech freiwillig fir e ganzen Der vun hireer Freizeit am Dienst vun hiren Invitien ze stoen, fir ze hëlfen an Unterstützung fir Mënsche mat Behënnerung ze bieden. Sie versammeln sech zu Biering bei Miersch, begleden Partizipanten an enger Vielzahl vun Aktivitäten, bereden Ise fir, Sorge fir de Service an doriwwer hin heraus, dat alles herno nees opgeraumt gëtt. Das Initiativ, initiiert vom Rotary Club Horizon vu Lützeburg, huet ugefang mat enger onerschütterliche Ausdauer trotz den initiale Bedenken vun de professionelle Betreier. De geestsche Pap vom Projet de Lucien Emringer hat eng einfach Vision: d'Herzer opmachen, éischter wie de Portemonnaie. Schon bei der éischter Edition war de Succès do. Fir des 40. Edition goufen 10 wonnerscheen Aktivitäten ugeboden, déi de Partizipanten unvergesslich Erliefnisse geboten hunn. So konnten Davidien zum Beispiel ab dem de Lehr machen oder zu summen mat Rotarier Weiher Fësche goen. Sie konnte mat Oldtimer noch mat Sportsauto in den Tour machen, sie konnte mat der Perzkutsch gefauert ginn oder e Spritztour mat engem Oldtimer Traktor machen. Nach anderer sinn Schëff op der Musel NRW geweest oder hunn e grossen Tour mat dem Motto oder enger Sidecar gemach. E puer hunn noch Reck vun engem Perd per Runne gedréint. Zu Biering huet d'Hondstaffel vun der Police anerwocht Luxrollers fir Demonstrationioune gemer an Emolatelier war de ganzen Dach organiséiert. Och 2 Klone wären de ganze Mëtten am Ersatz fir die gut Laun zu unterstützen. Den Der as op benenngang mat engem animéierten Owen, wo donnermittlich Energie, eng elektriséierend Atmosphär an eng Danzfläch voller Fried erschärf huet. Präsenz vum Großherzog an der Großherzorin, déi sich ënnert die bald 600 behënnert Personen an 250 Freiwilliger gemëcht huet, ass eng Inspirationsquell an e Stolz fir alle Lützebauer Rotarier an fir de ganzen Distrikt.